¿Sabías que con un simple cartón puedes crear esta belleza? Mira estos dos colores y formas diferentes en una misma flor. Hoy te enseño el truco del cilindro para lograr pétalos perfectos y únicos. No lo tires y acompáñame. Toma una pieza de cinta marrón. Dobla en 4 partes. Cortar la punta en forma de curva. Sella el borde con el fuego. Y hacer pellizcos para darle forma. Doblar en 2. Presionar con los dedos para marcar la línea. En total son 9 pétalos en el grupo 1, 9 pétalos en el grupo 2 y 9 pétalos en el grupo 3. Toma una pieza de cinta amarilla, doblar en 2. Hacer 2 cortes largos. En cada una de sus tiras, hacer cortes diagonales en las puntas. Girar. Hacer cortes diagonales en las puntas. Hacer lo mismo en el otro extremo de la cinta. No olvides suscribirte si quieres dominar más técnicas como esta. Ayúdame a que el canal llegue a más personas. Sella el borde con el calor del fuego. Y dar forma en las puntas. En total son 6 pétalos. Con el cilindro de cartón en la mesa, coloca el pétalo 1 amarillo, con su parte satinada hacia abajo. Ayúdate de unas pinzas para que no se mueva. Aplica silicona en su lado derecho, sin tocar el cartón. Pega el pétalo 2. Aplica silicona en su lado derecho. Pega el pétalo 3. Repite lo mismo con el resto de pétalos. Aplica silicona sobre 2 pétalos anteriores. Pega el pétalo 1 marrón. Aplica silicona en su lado derecho y extendiendo un poco más. Pega el pétalo 2. Repite lo mismo hasta acabar con todos los pétalos.
Aplica silicona sobre los pétalos de la vuelta anterior. Pega el pétalo 1. Aplica silicona en su lado derecho y abarcando un poco más. Hacer el mismo procedimiento con los pétalos restantes. Aplica silicona encima de 2 pétalos de la anterior vuelta. Pega el pétalo 1. Aplica silicona en su parte derecha y extendiendo un poco más. Repite lo mismo hasta completar todos los pétalos. Toma 2 piezas de cinta marrón. Unir con silicona por sus lados. Con ayuda del cilindro, dibujar un círculo. Cortar. Pegar en el agujero de la rosa. Seguidamente pegar el accesorio del paliglobo. Haremos los sépalos. Toma una pieza de cinta verde, doblar en 2. Cortar con la forma de la mitad de una hojita. Sella el borde con el fuego. Marcar la línea central. En esta parte, hacer un pliegue. Aplica silicona en su parte satinada. Pegar sobre el accesorio verde. Repite lo mismo hasta completar los 6 sépalos. Y ahora la magia. Retira el cilindro y así se ve la rosa. Acomoda los pétalos y coloca el paliglobo. Toma 2 piezas de cinta verde. Colocarlos cara a cara por su lado satinado. Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer pequeños cortes en su borde. Sella el borde con el fuego. Y marcar las nervaduras. Lo mismo hacer con el lado izquierdo de la hoja. Aplica silicona en la punta.
Pegar encima el lado derecho. Coloca silicona en el resto de la hoja. Poner encima el alambre. Y luego el lado derecho de la hoja. Forrar con cinta floral el alambre. En total son 2 hojas. Finalmente, agregar la cinta floral en el paliglobo. Y las 2 hojas. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.